düşmanlarımızın kirli oyunlarına tevessül edilmesi, kayı otağını da, obasını da içten yıkmıştır. Beylik için gayrimeşru yollara başvurulması, düşmanlarımızın obamızı fethetmesini sağlamıştır. İnşallah ferasetiniz bundan sonra da sizlere yol gösterir. Gayrı bu obada durmak bana zuldür. Beyiniz sizlere hayırlı olsun. Gayrı benim payıma düşen, bana inanan bir avuç insanla birlikte yollara düşmek olacaktır. Kendi obanda bile bey seçilemedin Ertuğrul. Nereye gidersin? O bir avuç zavallının da eceli olacaksın. Tek başına bir ümmet olan Hazreti İbrahim gibi yollara düşüp senin o zavallı dediğin insanlarla devlet kuracağım. Bunu da böyle bilesiniz. Duymadık demeyin. Süleyman Şahoğlu Gündoğdu Bey, Kayı Obası'nın yeni beyi seçilmiştir. Duyduk, duymadık demeyin. Süleyman Şahoğlu Gündoğdu Bey, Kayı Obası'nın yeni beyi seçilmiştir. Duyduk, duymadık demeyin. Süleyman Şahoğlu Gündoğdu Bey, Kayı Obası'nın yeni beyi seçilmiştir. Duyduk, duymadık demeyin. Süleyman Şahoğlu Gündoğdu Bey, Kayı Obası'nın yeni beyi seçilmiştir. Duyduk, duymadık demeyin. Süleyman Şahoğlu Gündoğdu Bey, Kayı Obası'nın yeni beyi seçilmiştir. Duyduk, duymadık demeyin. Süleyman Şahoğlu Gündoğdu Bey, Kayı Obası'nın yeni beyi seçilmiştir. Duyduk, duymadık demeyin. Süleyman Şahoğlu Gündoğdu Bey, Kayı Obası'nın yeni beyi seçilmiştir. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Aleykümselam. Yarın bize inananlarla birlikte yola koyulacağız. Herkese haber edin. Gayrı vakti gelmiştir. Üzülmeyesin. Tasalanmayasın. Büyük zaferler küçük mağlubiyetlerle beslenir. Sizin mağlubiyetiniz bile bir zaferdir evlat. Unutma ki bu yolda galiptir mağlup olan. Rabbimiz nasıl yaşarsanız öyle yönetilirsiniz der. Şüphesiz Rabbimiz en doğru olanı bilir. Hadi biraz yürüyelim. Seninle konuşacaklarım vardır. Nice vakittir bugünü bekleyip durduk kardeş. Lakin şimdi sevineyim mi, üzüleyim mi bilemedim. Sırt sırta cenk ettiğimiz, aynı sofraya üleştiğimiz, aynı yola baş koyduğumuz canlarla ayrılmak varmış kaderde kardeş. Gönlümüz koral evlerde yansa da herkes kendi kaderini yaşar kardeş. Herkes kendi kaderini yaşar.
Sana kim olduğunu, nereden geldiğini hatırlatacaksa, Süleyman Şah'ın oğlu olduğunu hatırlatacaksa canımı al abi. Hatırladın mı abi? Hatırladım. Bana kim olduğumu hatırlattın. Babamı kandırıp hepimizi felakete sürükledin.